Yello doangengngi tomatoatta, tungke-tungke purata massempajang, jangan pernah kita berdiri di tempat sholat kita kalau kita tidak menyempatkan diri kita untuk mendoakan orang tua kita, baik yang masih hidup maupun yang sudah berpulang ke rahmatullah. Hadirin yang dimuliakan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaih, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala khatamil anam wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Pertama-tama, tosukkuru pada mappoji lao ri sese araja malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang malebbi maraja kamase na maserro pammase. Tuhan yang senantiasa memberikan kita nikmat, Tuhan yang senantiasa memberikan kita kekuatan, kesehatan, umuru malampe, pammase, pappinyameng, pappidalle, lengkap fasilitas-fasilitas yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita semua. Dan tak kalah pentingnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita iman, teppe, nassabari teppe'ta. Alhamdulillah, natofada engka maneng hadere maddeppungeng ri lalenna onrong kaminang mabbarakkae. Degaga sitinaja akkatta. Alhamdulillah, pada engkaki denre pasilennerengngi pakkasiwiang sempajang mangribitta secara berjamaah. Yang alhamdulillah kita bersama-sama melanjutkan, totuda-tuda cinampe, meluangkan waktu kita sejenak untuk marengkalinga pengajian agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat ko topa mappassalama lao ri pangulukkeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi uswatun hasanah, pembawa obor keselamatan baik di dunia maupun di akhirat kelak. Nabi yang senantiasa kita harapkan akan senantiasa memberikan syafaatnya bagi kita semua di hari kemudian. Nabi yang senantiasa kita harapkan akan memberikan pertolongannya kepada kita semua di hari kemudian. Narekko meloki lolongengngi syafaatna Nabitta ri esso ri munri, narekko meloki lolongengngi pertolonganna Nabitta ri esso ri munri, engka laloki ringeng-ringengi aleta, jawai salawatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko engkai iteppu asenna. Pernah suatu saat ada sahabat Rasul bertanya kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasul, narekko meloka massalawa lao ri idi, pekkogaro?" Bagaimana pengucapannya, ya Rasul? Mappebaliwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Faqul." Bacani, teppuni, "Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad." De nakkeda Nabitta, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Naiyakia makkedami Nabitta, "Allahumma salli ala Muhammad," de'gaga kata-kata Sayyidina. Magi pale idi Pak Ustaz, narekko massalawat ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Pekkogaro? Kega cocok? Ya. Kega manessa? Yang baca Allahumma salli ala Muhammad, betul. Yang baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, benar. Engka betul, engka benar. Yang salah, lakuttu. Lakuttu. Iteppui asenna Nabitta, naiyakia de namelo massalawa okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman shalla alayya salatan sallallahu alaihi asran. Nigi-nigi massalawa lao ria wekka ciceng, maka isalawaki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala wekka 10. Cicekki massalawa, maka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala salawakiki wekka 10, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Onro lebbina tellae nariasengnge salawatna Nabitta. Sininna tomatoa malebbikku, siaja selleng malebbikku, tomatoa malebbikku, teristimewa yang saya hormati, saya muliakan, ufakalebbi, ufakaraja, segenap pengurus masjid, tennapodo ele manekki alampireng sunge iya maneng, bahagia dunia, bahagia akhirat sekeluarga, insya Allah. Di dalam kehidupan ini, ri lalenna iya totongeng linotae, engka nengka wettu siseng mariasekki, engka nengka wettu siseng mariawaki. Kadang kita di atas, kadang kita di bawah, kadang kita susah, kadang kita bersedih, kadang kita berbahagia, kadang menre dalletta, kadang larino dalletta, kadang mattuju jama-jamatta, kadang de namelo mattuju tellae nariasengnge jama-jamang. Ye. Kadang maringkalinga fangaja wija-wijatta, kadang de namelo maringkalinga ada, maringkalinga baca, tellae nariasengnge wija-wija. Itulah kehidupan. Ye. Iyanaro tellae nariasengnge atuo-tuongeng. Nasaba taniatu atuo-tuongeng asenna narekko manyameng matteruki. Taniatu atuo-tuongeng asenna narekko to manrasa-rasa matteru. Niga makkeda? Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala rampe ri lalenna Akorangnge, makkeda Puangnge, "Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra." Ingat, siselle tu nyamengnge sibawa anrasa-rasangnge, anrasa-rasangnge sibawa nyamengnge. Makanya sebagai manusia yang baik, tentu pada ipahangi, tentu pada irissengngi, makkedai magi naujiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan ujian kepada kita? Nasaba iro tellae nariasengnge ujian sebagai paccoba, sebagai allalengeng supaya pene marappeki, pene macaweki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Makanya sering saya sampaikan, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, Apapun profesi kita dalam kehidupan ini, apapun pekerjaan kita dalam kehidupan ini, melo makkeda paggalung, melo makkeda paddare'-dare', melo makkeda pabbalu-balu, melo makkeda ASN, melo makkeda pejabat, melo makkeda kepala rumah tangga, melo makkeda ibu rumah tangga, anak sikola. Resep dalam kehidupan ini jangan pernah jauh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Bagaimana dalam kehidupan ini senantiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tori engkaki simata macawe lao ri Puangnge, de nengka to mabela lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak pernah jauh kepada Allah, seperti apa yang kita lakukan pada malam ini. Selalu dekat dengan Allah. Engka masalata, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, engka masalata, kita dekat dengan Allah. Ada masalah dengan keluarga kita, ada masalah dengan suami kita, ada masalah dengan istri kita, anak-anak kita, pekerjaan kita, jabatan kita. Kita mengadu, kita curhat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pernah kita malu untuk mengadu kepada Allah. Jangan pernah kita malu untuk curhat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu diajarkan Nabi, tomatoa malebbikku, selessureng malebbikku, salah seddi napagguruang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko engka masalata, ada masalah dalam diri kita, hati dalam keadaan gundah gulana, engka masalah ri keluargata, engka masalah ri jabatatta, pekerjaan kita, perbanyak membaca doanya, perbanyak membaca zikirnya Nabi Yunus alaihi salam. Ye. Pamege baca-baca paddoangenna, pamege baca-baca sikkiri'na Nabi Yunus alaihi salam. Tentu banyak di antara kita sudah hafal paddoangenna, sikkiri'na Nabi Yunus alaihi salam. Aga paddoangenna Nabi Yunus? Aga sikkiri'na Nabi Yunus? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Aja takkedde ri onrang sempajatta, aja takkedde ri onrang sempajang mangaribitta, sempajang issata, sempajang subutta, sempajang lorota, sempajang assaratta, sempajang sunnatta, sempajang tahajjutta, tengnga bennitta, sempajang dua. Aja takkedde ri onrang sempajatta kalau kita tidak meluangkan waktu kita sejenak untuk mengamalkan, membaca doanya, zikirnya Nabi Yunus alaihi salam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Banyak manfaatnya dalam kehidupan kita, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Mega akkegunangenna ilalenna atuo-tuongetta, termasuk dalam kehidupan kita sehari-hari, termasuk dalam kehidupan keluarga kita. Salah satu di antara manfaatnya, Bapak Ibu, salah satu di antara manfaatnya adalah mengabulkan hajat-hajat kita. Ye. Yakko engka hajatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada keinginan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita perbanyak membaca amalan ini, kita perbanyak membaca doa dan zikir ini. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Engka biasa taneka, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, teman saya di kantor, kebetulan saya 3 bulan yang lalu dimutasi lagi dari Seksi Bimbingan Masyarakat Islam, Bimas, kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap. Sekarang dimutasi lagi di Seksi Haji dan Umrah. Ya, Kementerian Haji ni makkukkue. Tapi de pa gaga ko provinsi, de to pa gaga ko kabupaten. Yang staf tinggal menunggu instruksi dari pimpinan. Mana yang terbaik. Nah, salah satu amalan yang sekarang saya amalkan, memilih dua pilihan, Bertahan di Kementerian Agama ataukah pindah di Kementerian Haji, apa oke ka haji makkukue? Purani wamalkan iro sikkiri'na, paddoangenna Nabi Yunus alaihissalam. Ya, engka biasa taneka sibawaku makkeda, "Pak Ustaz, agaro kira-kira makanja la yamalkan, ibaca supaya malomo i beneku mimmana, mudah istriku melahirkan alias tidak melalui operasi sesar." Ye. Tidak melalui operasi sesar. Makkeda ka imero ya lo amalkan, itulah yang saya amalkan doanya, zikirnya Nabi Yunus. Saya ingat waktu mondok di Pondok Pesantren Mangkoso, Tonrongi, 96, saya ingat ini doa. Makkeda yakko masussa-sussai keluargamu mimmana baja sangadi, amalkan ini doa, amalkan ini zikir. Iya napaddoangengi. Dan inilah yang saya amalkan, alhamdulillah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, lima, ya, titipan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wija nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, semuanya normal. Degaga melalui operasi sesar, malomo. Iyanaro denre wamalkan sikkiri'na paddoangenna Nabi Yunus alaihi salam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Engka to biasa tanaika bapak-bapak, ya, dalam suatu pertemuan, makkeda, "Pak Ustaz, aga tosi pele makanja iamalkan ibaca-baca, bara de natama pangai okko bolae. Tidak masuk pencuri di rumah, Pak Ustaz. Tidak masuk pencuri di toko. Cappu je modala'e nacicil panga, Pak Ustaz." Makkeda ka yakko iye taamalkangngi, kalau ini yang kita amalkan rutin, apalagi narekko tungke-tungke purata massempajang kita amalkan ini doa, kita amalkan ini zikir, insya Allah ujamin 100% de natama pangai, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Makkeda agi ro amalanna, makkeda ka iyanaro denre paddoangenna sikkiri'na Nabi Yunus alaihi salam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Pekko carana yamalkan, Pak Ustaz? Bagaimana cara kita mengamalkan supaya de natama ero pangai, tidak masuk pencuri di rumah kita, Pak Ustaz? Makkeda ka tabaca ero paddoangenna, tabaca ero sikkiri'na Nabi Yunus alaihi salam, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Bacai. Bacai wekka pitu makkoling. Nappa maccenne ko pakaranganna bolamu lettu ele. Bagaimana Pak Jusma? De natama pangai. Ya. De natama pangai. Na melo tamalo yolo itikka memanni. Melo tamalo munri, melo tamalo banre, ngaja memang na ijeppa memang. Tega melo nola. Ijagai lettu ele. Bettuanna ada, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, bettuanna ada ini adalah anekdot. Idi atai akkaresomokki jolo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berusahalah dulu amalkan satu amalan, berusahalah dulu amalkan satu doa, pannennungengngi tellae nariasengnge paddoangeng, pannennungengngi tellae nariasengnge amalan-amalan, Puang Allah Ta'ala pa pajadiwi. Puang Allah Ta'ala pa pajadiwi. Ya tosi di sesa rupa tauwe sesa, detto gaga koe komisi dra mega. Ya, tappa melo silalona. Tidak segampang itu, Besti. Silalona melo doa melo sogi, tappa melo sogi silalona. Silalona melo doa melo pattuju-tuju wija-wijanna, melo pattuju-tuju balu-balunna, rezekinya, tappa melo silalona. Tidak segampang itu, hadirin yang dimuliakan Allah. Amalkan satu doa, rutinkan satu doa, Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pajadi tellae nariasengngi paddoangeng, Bapak Ibu yang dimuliakan. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin sidang jamaah maghrib yang dimuliakan Allah. Jadi resep dalam kehidupan ini, jangan pernah jauh kepada Allah. Selalu dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuli engkaki simata macawe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu dekat dengan Allah dengan amalan-amalan yang kita lakukan sehari-hari, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Ya. Engka to paddoangeng, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Ada juga satu doa, satu amalan. Insya Allah kalau kita rutinkan ini amalan, tungke-tungke purata massempajang, massempajang wajib, massempajang sunnah, jangan pernah kita berdiri di tempat sholat kita kalau kita tidak membaca doa ini. Siaga to sogi utanai, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, berapa orang kaya yang pernah saya tanya, ya, termasuk teman saya yang pernah sekolah di Mangkoso, yang berhasil sekarang, biasa utanai makkeda aga amalatta sehingga sogiki, apa amalan kita sehingga kita sukses. Salah satu di antara amalannya, dia rutinkan ini doa. Aga ro paddoangenna, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, doa kepada kedua orang tua. Yello doangengngi tomatoatta, tungke-tungke purata massempajang, jangan pernah kita berdiri di tempat sholat kita kalau kita tidak menyempatkan diri kita untuk mendoakan orang tua kita, baik yang masih hidup maupun yang sudah berpulang ke rahmatullah, hadirin yang dimuliakan Allah. Tabe, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Laite kadangnge makkukkue, kalau kita ingin melihat situasi dan kondisi sekarang ini, tenrisappani anak-anak lalo temmillau tabe ri olona tomatoanna. Yakkeppaha nateppani aje tomatoanna, nade mopaha nagiling suju, mappakatuna ale mello damferi tomatoanna. Iya. Tapada ripahang madecengi makkedae itu nariasengnge tomatoa makerrasenna ribali-bali, rigerra-gerra. Kue topa melo ripeddiri, onco pasia melo mpuni tomatoanna, ingin membunuh kedua orang tua. Nasaba itu nariasengnge tomatoa, weddingi ripahang makkedae puang mallinota. Aga nariaseng puang mallinota? Seandainya ada Tuhan, seandainya ada Tuhan yang harus kita sembah kecuali Allah, maka okkoki tomatoae nasitinajaki pada massompa idi nariasengnge wija-wija. Taissemmoga tau madorakae lao ri dua to pajajianna, de nulle mite perumpajang lino nennia ahera. Makkedai anre gurutta pahikmae, nigi-nigi tau madoraka lao ri dua to pajajianna, makkatenningi namarunrung, makkalejjai namaruttung, mareppa pincapputai, mareppa telloi, mapettu sampe'i, mapolo sangilei, tennacekkengi peppaja paddimonrinna, teccokkongi, teccollittoi, temmite perumpajang lino nennia ahera. Siaga eganna kissa, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, rampengekki yarega riwayat makkedae, naiya bonna suruga riemmau ri allalengeng 500 taung tenrirapina. Naiya tosi to madorakae lao ri dua to pajajianna, namoni bonna suruga tenni moto. Biar baunya surga tak akan bisa dicium bagi anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Tengngerang mopa je anrasa-rasanna indotta ri wettunna tampuki ri paremmananna 10 uleng 10 essona. Naripassala-sala kasi jokkana, anrena temmassipa, inunna temmappeso dekka, nennia tinrona temmemmettona ri wettunna natampukki. Nennappa najajiang siki anrasa-rasang ri yase'na anrasa-rasangngi tu indotta. Naseng tauwe, ye, naseng tauwe itu indotta narekko melo'i mimmana, taggattungi siwali ajena ri wirinna kalebbonna kiburue, napakkuo rejji napineddingi tu lapong indo. Deppa nasukku alena tu lapong indo, tappa melo siki ripasusu. Gangkana biasa nadapi lebbi sitaung ettana pasusuki, hadirin yang dimuliakan Allah. Pura koro, natoja-toja sikki, gangkana maperro saddanna lapong indo makkelongaki, natea mopi mammakko di lapong anak. Nacapu campa sikki, tennajampangi anrena nennia tinrona, nalebbireng alena sala narekko tuju moi lapong anak. Taitta pemeng, pemeta, okko maneng ri laleng addiwana indotta, indotta salipuruki ri wettu macekketta, nafanreki ri wettu malufuta, napinukki ri wettu madekkata, nalebbireng alena sala narekko tuju moi lapong anak. Maga pidi nawedding lapong anak, nariulle mpale, roja siwenninna indotta, roja siwenninna indotta, de nariulle mpale, namoni rijuju menre ri tana marajae wekka seratu, de to nasiangka pappedecenna tomatoae lao ri wettu biccutta, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Kenapa hanya satu doa? Kenapa hanya satu doa, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, susah kita luangkan waktu kita untuk mendoakan orang tua kita? Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Eh, Puang, taddampengengnga dosaku, Puang. Dosana dua to pajajiakku tamasei, iya dua pada toha namaseikku ri wettu biccukku, hadirin yang dimuliakan Allah. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada juga satu amalan bagus kita rutinkan, dan saya yakin dan percaya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kita semua yang ada di tempat ini pada malam yang berbahagia ini sering amalkan ini amalan. Amalan aga ro, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah? Amalan sebelum tidur. Amalan sebelum tidur. Lairita generasitta makkukkue, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, sudah sangat kurang melakukan amalan-amalan sebelum tidur. Iya generasitta makkukkue dia lebih pentingkan banyak main HP, Facebook, TikTok, Instagram, dan lain-lain sebagainya, media sosial. Iya mero naputara-putara nappa matinro pengantar tidur. Padahal de' itu nacekki agamata, medsos, media sosial, tapi juga kita harus imbangi dengan amalan-amalan. Salah satu di antara amalannya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, amalan sebelum tidur. Dan ini punya kisah, engka kissana. Aga kissana, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah? Engka nengka wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam massempajang berjamaah sibawa pangulutta Aisyah. Ri wettu purana massempajang, iyaro pangulutta Aisyah matterrui makkedde melo muttama ri kamarana, naekiya iparengngerangi ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokka matinro, pergi tidur. Makkutanai pangulutta Aisyah, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, magi tasuroka matinro?" Mappebaliwi Nabitta, makkeda, "Ya Humairah, wahai istriku yang cantik," nasaba iyaro Nabitta napoji sanju-sanju benena. "Ya Humairah, wahai istriku yang cantik, aja lalo mumatinro riolo de'napa mupapole eppa passaleng. Jangan engkau tidur, wahai istriku, sebelum engkau melakukan empat hal." Makkeda Nabitta, "Kegenaro eppa passaleng?" Makkeda pangulutta Aisyah, "Kegenaro eppa passaleng, eh, surona Puang Allah Ta'ala?" Mappebali Nabitta, "Nomoro siddi, aja mumatinro riolo de'napa mupatemmai Akorangnge. Jangan tidur sebelum hatam Al-Quran." Aga ibaca? Trikul, surah Al-Ikhlas tiga kali, surah An-Nas tiga kali, surah Al-Falaq tiga kali, masing-masing tiga kali. Yakko iya upake, yang saya pakai, yang saya diajarkan oleh guru saya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, werrungngi ko limakku, usapui mappammula cappa ulu lettu cappa aje nappaka matinro, pada nillauna narekko ipatemmai Akorangnge 30 iso. Satu. Yang kedua, nasihatnya Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wahai istriku, jangan tidur sebelum engkau naik haji, sebelum engkau naik umrah." Aja mumatinro riolo de'napa menre haji, menre umrah. Aga ibaca? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Pada nillauna narekko menreki haji, menreki umrah. Apalagi makkukkue, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, untuk saat sekarang ini dengan kuota haji, kuota haji, ya, untuk Sidrap 239, 239. Ya. Antrian Sidrap sekarang kurang lebih 40 tahun. Yakko mendaftarki essoe, ya, 40, kurang lebih 40 tahun baru bisa kita naik. Kalau antrian yang berlaku sekarang, kuotanya Sidrap 239 orang. 239 tiap tahun. Kecuali kalau berubah kuota. Nah, tahun 2026, ya, tahun 2026 yang naik pendaftaran tahun 2010. Jadi tahun 2026 mangoloe, yakko dicau'i, yang naik haji tahun 2026 sudah ada 80% yang keluar, itu pendaftaran tahun 2010, cappuni. Nappa cappu 2010. Jadi kalau ada tambahan kuota, kalau ada tambahan kuota, nalai Januari 2011. Kalau ada tambahan. Engka nangi denre tanaika. Sebelum saya matu, apa natanrai engka kapang makkeda alena bapak iku pelayanan haji. Jadi aku engka tomi mendaftar haji, saya langsung tangani. Katane kanangi makkeda, "Pak Ustaz, aga pi ero je wallupai aga syaratna ku meloki mendaftar haji?" Makkeda, "Syarat yang pertama membawa KTP asli. Yang kedua membawa akte kelahiran asli. Kemudian membawa KK asli." Iye tellue, KTP, KK, akte kelahiran harus sama-sama semua orang tuanya. Iye toro asenna indo'na, iye toro asenna ambo'na, okko KK-e, iye toro asenna okko akte kelahirangnge. Nggak bisa beda, termasuk tanggal, tahun, bulan. Nah, kemudian apa lagi yang dibawa, harus diketahui golongan darah, lain sepe golongan darah. Kemudian apa lagi syaratnya? Ya, ko meloki mendaftar haji, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, nah, membawa uang setoran awal. Siaga setoran awalna? 25 juta. Ya, engka to, engka sipakkutanana makkeda, "Pak Ustaz, bagaimana kalau penggabungan? Penggabungan, maddio." Kalau yang penggabungan itu yang lalu tahun 2025 ada kuotanya, ada apa namanya, kalau 2026 dan seterusnya itu dari negara yang tentukan. Belum ada sampai sekarang, nanti setelah pelunasan ada lagi pengumuman, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Hadirin wal hadirat sidang jamaah maghrib yang dimuliakan Allah. Kita lanjut, Bapak Ibu. Jadi dalam kehidupan ini selalu dekat dengan Allah. Magi naparelluki macawe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dunia ini penuh dengan ujian, Pak. Dunia ini penuh dengan tantangan, dunia ini penuh dengan risiko. Nari lalenna iya totongeng linoe, onronna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mojiwi atanna, tempatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan ujian kepada hambanya, iya engkae matepperiwi araja akuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiya carana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mojiwi atanna. Caranya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ujian kepada hambanya. Maddupa-rupang, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, mega rupanna. Naiyakia narekko melo ilaiya ringkasna, engka duang rupa paccoba napaturu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lebo'na iye lino, terutama kepada manusia. Yang pertama, engka tau riuji ri Puangnge, diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba ilekkai pammasewe, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, ilekkai pammasewe. Ilekkai pappinyamengnge, pajani manyameng. De'na namanyameng anreta, de'na namanyameng inungetta, de'na namanyameng tinrota, nallekkani Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sedikit demi sedikit pappinyameng iya engkae napinrekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nallekkani Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sedikit demi sedikit rezeki yang dititipkan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita semua, nallekkani nacabu di Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala appunnanna, hadirin dimuliakan Allah. Narekko nallekkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pammasena, pappinyamenna, pappidallena, ingat, melomi tu Puangnge mitai. Pekkogi carana idi rupa tauwe sabbarakengngi sininna ketentuanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabbarakengngi sininna ketentuanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena segala sesuatu yang terjadi, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, segala sesuatu yang terjadi pada diri kita, segala sesuatu yang terjadi pada keluarga kita, itu semua merupakan ketentuan dan ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elona maneng tu Puangnge. Pura natoro madeceng maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam kehidupan ini. Sudah ditentukan, sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala apapun yang terjadi dalam kehidupan kita. Ma asaba min musibatin illa biiznillah, de koro mai nakennai musibah tassiddie tau, nakennai bencana tassiddie tau, nakennai pappinyameng tassiddie tau, bahkan nakennai amateang tassiddie tau, illa biiznillah, kecuali dengan izin Allah. Yang kedua, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, engka to tau riuji ri Puangnge, diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba riwerengngi pammase. De ilekkai pammasewe, naiyakia riwerengngi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pammase, pappinyameng, pappidalle. Narekko nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pammase, pappinyameng, pappidalle, ingat, melomi Puangnge mitai. Pekkogi carana di rupa tauwe, sukkuruki sininna pappinyamenna Puangnge, sukkuruki sininna pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ri sesena to sukkuru, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, bagi orang-orang yang pandai mensyukuri segala nikmat-nikmat Allah, niscaya Allah akan menambah nikmat itu, hadirin yang dimuliakan Allah. "Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha." Bennengngi melo kerre-kerreking sininna pammasiku, melo kerre-kerreking sininna pappinyamekku, melo kerre-kerreking sininna pappidallekku, makkeda Puangnge, "La tuhsuha." Majeppunna de' mulle rekengngi rupa tauwe. Kamu tidak akan mampu menghitungnya, wahai manusia, hadirin yang dimuliakan Allah. Begitu banyak nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, hadirin yang dimuliakan Allah. Salah satu nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita diberikan kesehatan, kita diberikan kekuatan, maka mari kita manfaatkan kekuatan itu, mari kita manfaatkan kesehatan itu untuk kita senantiasa meningkatkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mammagi-magi, insya Allah, napabarakkai pertemuan kita pada malam yang berbahagia ini. Kita senantiasa diberikan kesehatan, kita senantiasa diberikan umur panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita senantiasa mendapatkan kebahagiaan dalam keluarga kita, sakinah, mawaddah, warahmah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Innallahal musta'an wa alaihi tuklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.